Kardom, pini Karbi Anglong Live chingki chethan ajai mek along pen neli Sami Julie Beypi. Lapen pini Karbi Anglong Live ahin pen chingki chethan ajai mek along nanglitum along an nangkevanpi lake inut manpeng kedo anparta jutang along klem abangphu lapen Den Arong KCS along keklem cheng abangphu Niya Sing Singnar pen chingki chethan alamthe. Niya Sing Singnar komatlo, nanglitum chini-ik-edet tahai. Bonta alangli inut khei ajutang jubat kirim kangchoklong abangphulo. Lasi alangli along an nelitum Karbi Anglong Live apherangke Bikrom Teron pen Niya Sing Singnar angbong kachingki chethan padodam. Alangli henlo Niya Sing Singnar. Alangli Den Arong KCS along keklem cheng mate a-founder lo. Lapen ningkan 1965 aningkan pen jutang along keklem kachepaduk nei abangphu anparta Karbi Riso Nimso Rong Aje along lun barim kan barim kachepate along aningkanvang kangsaidun abangphu iklo. Niya Sing Singnar alangli arong binong ke Virvar ahavar Chai Teron asor henlo. Lapen Den Arong ahavar pen kadokave rong 33 sose Karbi arong angbong pen alangli sitame inut jutang jubat kirim kachepaduk nei abangphulo. Alangli ke kedamtang ningkan 1965 aningkan pen KCS along karjapdun thip abangphulo. Lasi alangli along Karbi Anglong Live pen Bikrom Teron ahin pen lapu-an inglong arlok sitame karlu chepaduk ponsi Niya Sing Singnar along an pali damlo. Tangte Bikrom Teron along pen le ilitum arjupon iklonang. Kardom Karbi Anglong Live kelang arat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen nangkehumri chenglo. Nelitum ladak Den Arong ahavar jasemet KCS along kachepaduk thek nei abangphu. Pen alangli ke 1985 aningkan si Den Arong jutang ahavar along alangli chepadukdun. Laso pen klembom vangbomlo, alangli Karbi aron do-an lun barim kan barim, chengpi buruk, chengpi pen chenglok, kongsi kebut, muri tongpo pen kebut pen chenglok, chomkan karhi karje pen chenglok. Penang an Karbi aron ateng, jutang aron ateng kadokave alangli kethek pame abangphu. Pen alangli chepaduk pen Den Arong KCS ahavar aphan, KCS jutang aphan penang an chepadukdun pen best team sitame palongdun verlo. Lapen alangli Virvar pen ke alangli ta inutlo. Lapen ladak kadokave Den Arong pen pu Matikhula Tongklok pen chenglok, lapu Jungthung pen chenglok, Khorsing Mathoi pen chenglok, Mukasong pen chenglok, Virvar pen chenglok, kadokave rong 33 lake Karbi arong binonglo, kaprek akhei masi avelo, dak ke Karbi atum sakdelo. Lapu-an a-Karbi pen ke alangli ta inut kethek kere abangphulo. Alangli ariso angku pen ta penang an chepaduk Karbi aron ateng kleklem binong abangphu. Tame ningduk alam abang ke lalo, alangli la-an chepadukdet pen ta alangli ahem boipik, alangli kethoi Virvar Chai Teron arong asorlo. Pen ala haladak abang ke asomar atum si bang pathirlo. Alanglitum ke ahem ta boipik. Pen choklem chodam asai penang an katura lapuson dolo. Tame alanglitum abang ke ladak Chai Teron arong pen ladak an kilometer 6 inglong arlok si alanglitum ladak chubok asok si latum alanglitum sai chitiki bom vangbomlo, anaros pini thoithe bonghom lapen arphek chosan dunbomsi alanglitum thoi sunpo, bepar chojor cholangdunpo lapuson si rengbomlo. Karti Sabra ladak alanglitum dak lok kedo, dak ke solar ta avelo, ajat ta avelo. Lapen ladak pen alanglitum ha thoi an kedam, penang an kesung do. Lapu-an abangphu ilitum theknak asonsi nangmandetlo. Athema ove mi atum aphan alangli kethanji ase ke kepiponji adim ta ave. Alangli hadak hemso ta ave. Lasi alangliphan theknak asonsi alangliphan panungkuk asonlo. Karbi Anglong Autonomous Council kethek kere atum panungkuk asonsi nangmandetlo. Si alangli sonson Karbi kethek aphurkimo pen chenglok angton pen kethek atum aphan ke ilitum man pen chipivek nangji. Pen un an ke kerap nangji. Si non alang kekhri apor kesar apor. Anke ilitum panungkuk asonsi nangmandetlo. Si nelitum ta chepaduk chepalak pen inglong isi nang-arlu pensi dak an nelitum ta vanglo, inglong arit. Alanglitum aphan chetonglo, nelitum kopai keme, Karbi Anglong Live pen semi kopai keme, alanglitum aphan dak nangchetonglo. Alangli keduk kesungdet angbong pen sitame methang ajutang kachinghon pen ajok kedamtang ningkan 1985 aningkan pen KCS along keklem kedam chepaduk ponlo. Lapen halabangso ahut KCS ahin pen keklem kedam kasiksak pen danglok keduk kesung aphuthak chethanpon. Kedamtang keklem kedam kachepaduk pen langdamlo pulote alangli methang aphan kachetherak meme alamthe. Karbi Anglong Live athengno Niyaseng Singnar pen aning alam nangchethandun. Neli men ke Niyaseng Singnar, neli Chaitron aso. Lapen ke ahoklo, neli boi ke boi-o. Keboi athe ke nelitum ke, neli ke ha aphi aphurun pho phurun pen ta nelitum ke longle ave, phelang ave, lapusonsi dodunbom. Lamarsi ahoklo neli ningkan 45 aningkan pensi neli Karbi Riso Nimso Rong Aje kedun pangchenglo. Halabangso Riso Nimso Rong Aje along ha ahut ke non ason ra, mane zonal pen pu kali, club pensi dun, club pensi dundun. Lapen non ason people hall pu ave. Ha ahut ke along tin ningkan vang ta along kaprek kaprek si festival kebi. Kalang. Halabangso ahut pen neli kachepaduk, chepadukbom vangbom, klembom vangbom pen penang an ke neli ta Den Arong ahavar aphan, ba Birvar ahavar aphan sitame kabor-i dolo. Halabangso ateng pen chelangdam-et pulote neli ke non ke chetherak meme ason, neli ke kesar ta kesarlo, kekhri ta kekhrilo, lasi kopilo kereng nangji apot pusi habit angbong uroino ajusi, jo chobok asok, chotiki si, kipi kepan pen chenglok, lasi chobok pen chenglok, kadokave, pine hendar, pine ne, pen chopalarsi, dak rit pen ha hem an cheponpo, hem pensi ako palardun thupo, lasonsi chobok. Arnivang ta nelitum ke lapusi choklembom dambom seta non puta, sorkar ta neliphan ahok tema akerap ave. Alangli inut kemathavet abangphu pinak ajok, isivet mathavetsi methang ajutang rengvek nangji pu mathaponsi jutang ahin anatthusi ardi piponlo. Lapen Taralangso Karbi People's Hall along penta nong-e setame kevanpi ta dolo. Bonta nonpu anta sorkar pen alangliphan akerap piponpelang. Pat CCS along la Karbi jutang ke Karbi jutang pu, Karbi jutang along un-an chepaduk unlo, ningkan ko-an lone, Karbi Riso Nimso Rong Aje People Hall along penta, Taralangso penta, best team ta vanpidunlo, best team ta batai kethom ne, second best ta batai isi ne vanlo. Labangso lun alam atomo amokha neli kepangrum ahut ta sungpik lapen nonpu ta neli chipuji. Neliphan neli kangthurpon ba neli kerappon ke akehai Pansing Kro lapen Miss Bindu Terangpi atum alanglitum pen penang an documentary pini ne along neli kepon dolo. Halaso pensi neli mane sok imubak sang imubak lason chonambomlo lapen non dak rit kepan along ta neli hajira pini ahut pen alanglitum pen akerap alongsi, asap asup sang sok lason chonampon longsi lasi chobok. Seta ne non abangke ilitum nonpu an ta neliphan ilitum na non asorkar chot kali, penang an asorkar pen ta an akesarlo seta inut bak asorkar ta neliphan akerap ave. Hem ihum bak puta ave. Lapen ke pini tangka poisa si pini avarsai pen neli kipipon puta ave. Bonta alangli non kikhibom kesar apor ahut ke amek kachecharche pen danglok ari anta klemhur asonsi nangmantanglo. Bonta alangli virvar arat aphan kachinghon kedokok pen ajok non kedobom asorkar atum pen nangrappon ra ove kimi atum aphan lun barim kan barim kachethan adim nangpiponji ma pusi alangli non kedobom asorkar atum aphan aning chetheponthu. Lasi ningduk alam diri ahoklo non Karbi Anglong Live pen alangli Teron so vang, alangliphan neli laso abang chethandun nangkoklo. Lapente neli kamatha do, na non asorkar atum ta inut bak ke pini akerap ne piji ma laho pu. Lapen Karbi Anglong arat chot kali, ladak la virvar aphai arat aphan anke neli ta kachinghon do. Do seta neli chinghon naklo, non ke neli ke kesar abotor lo, kekri abotor lo, kekri abotor lo. Sitame inut bak abangphu aphansi neli lun barim, lam barim, kan barim, labangso cheke kechipiji adim ta ave. Non ta neli habit si do, mendu asap along si toprong si nelitum ke ladak si dobom. Lasi Seke kachipiji aphan puta pura sorkar pen nelitum aphan ta ison bak akerap nipidun asonte me-ong meparji pusi neli nangtum aphan kachiningri lahelo. Niasing Singnar alangli hem arit boi-ikdet pen ajok, non kesar apor ahut alangli rengdok rengni pen kachepareng melongji kali, sai jokje Ruibap Anglong aphuchong alongsi sarpi sarbura chelangchom pen chubok asok kachotiki amo choklem chodamdun pen chenglok, arphek thoithe, bongho mathe chotikidunsi hithi borwa chojor cholangdun pen ahem asor atum aphan an esan apharman cheparengdun bomlo. Alangli lun barim kethekser abangphu apotsi Karbi Anglong Live athengno inglong arit alun nangparjudun. Lalo, la ilitum aphan Karbi Anglong Live atum aphan penang an alamthe alangli aning hunduk pen nangchethan dunlo. Lasi alangli ahoklo, alangli non kekri apor, kesar apor, alangli un-an kethek ason do-an ke alangli ove mi atum aphan than tekang ingtung. Sitame ladak aseke kechip kebiji ahemso ta ave. Lasi sorkar pen labangso alam ardi pipon pen alangliphan man pengpi thek asonte lalo. Lasi ilitum non alangli pen le ilitum jumesen jumesen alunjir, bor-et alun punon, bongon alun punon, itum Karbi Anglong Live aphan arat aphan parjupo. Te nangli ahin pen ilitum aphan jumesen alun parju tha. Ase kethe pen. Odong. Inglong arit alun. Inglong arit alun. He bong oi mi re tam pe, e thare polani, e malong along mi, e somdun parang ve, e jai di en la ne, ne kormandu me. He bong oi mi re tam pe, e thare pone ke, ane boya khen la ne, la malong anong me, si somdun pavang ve, si somdun pamong ve, e vo bong ve ben ne, singring ta pho phe, longle ta pho phe, akha din ve ke. Niasing Singnar alangli Den Arong KCS along setame keklem kedam kachepadukdun cheng abangphulo. Alangli kethek ason lake chengpi, chengso, chengburu, chong nok, kan barim, lun barim, chomkan karhi karje, Karbi ajutang aron atang kethek pame abangphulo. Alangli penang an Karbi jutang aron atang alangli kirim do. Alangli ke ilitum aser aru pateng lo. Lasi alangliphan lapuson panungkuk abang ke ilitum si kechokche thepik asonsi neli mathadam. Athema ilitum along jakong do, rapdet aphan ke ilitum along jakong do. Sitame ilitum kethek atum aphan pi apotsi ilitum rap un-edet. Labang ke ilitum chematha nangji. Lapen ilitum ardi chipivek nangji, Karbi aso atum lapuson jongsi kethek kere atum aphan man chipipe pulote ingbo bompo. Jongsi lun barim ta ingbo nangji pulote mo arnisi ke kan barim lun barim ta ingbopo. Ilitum jutang kave pulote ilitum khei kavelo, ilitum khei harchi lo jutang. Lasi ilitum ajutang aphan pareng-et nangji pulote alanglitum asonson kethek kere atum pen ke ilitum kecharlidun akenangsot thepik lapen ilitum man peng chipidun kenangsot thepik. Lapen un-an ke ilitum cherapdunvek nangji. Lasi pini ilitum sitame Karbi Anglong Live pen inglong arlok nelitum nang-arludunlo, nangchepadukdunlo. Ilitum Karbi arat atum aphan paklangji pu aphansi ilitum nangchepaduklo. Lasi alangli ilitum aphan lapuson angton pen alam ilitum aphan Karbi Anglong Live aphan nangpachijidun theklo. Pen jumesen jumesen alunjir alangli nangparju thek apot alangliphan, nelitum Karbi Anglong Live pen sitame alangliphan rat amahirjume pajirlo, ansose achethe padonang, ansose wen pulok achethe padonang, lasi lam cholo ilitum Karbi Anglong Live report abang ke. Chorolo Karbi Anglong Live kelangver arat atum aphan sitame neli sitame Julie Beypi. Lapen nanglitum jongsi lapuson thakthak kenangsot lapen kejumesen abirta lang-ikji pulo tangte nangli ar-e along kedo Karbi Anglong Live channel along subscribe iktha. Chorolo kelang apot.